Jadi, meusti akan lôn peugah, wali mantong uroe nyoe ka hana lé ideologi Aceh Merdeka. Ka geurubah lam ideologi nyan bukti wali geuwoe u nanggroe, karena geuh hana geupeugah perlawanan. Nyan real tapeugah haba. Real. Hai deungoe. Oh, hana, wali hana geutem, hana meunyeurah wali. Nyan, gobnyan. Ha, padahai bukti jih wali na lam nanggroe. Bukti jih wali na geujak u Jakarta. Peue wali, watèe jipuwoe wali keunan peue teungoh teupet mata, teungoh geulinyueng klo, atau teungoh babah tutôp keuh? Sampai hanjeuet peugah haba peue lé. Kon kan wali sehat. Wali sehat jeuet keliling seluruh Aceh. Gobnyan didampingi oleh keluarga-keluarga gobnyan. Jadi, nyoe harôh tapeutrang jih. Beutapeusalah wali? Hana. Memang eh nan mampu Teungku Indan. Nyang sinan hana geurak deungon lôn. Peue peugah hanya gak kheun-kheun keu wali, hai, beuna. Baik, lôn cerita nyang sesungguh jih, semoga regenerasi beubiasa transparansi. Lagèe contoh, ureueng AS raya peubuet. Jeulaih, ipeubuet ijak bak kantô na, hana ipeubuet leumah. Ha, jadi peue nyang peubuet leumah nyoe harôh belajar transparansi. Sedangkan hon-hon laén, hantom takalon sini. Na bak YouTube atau na bak kantô-kantô dunia, hantom takalon. Jadi harôh belajar dan peugah transparan tu indah, walaupun pahit watèe deungoe lé ureueng, tapi trép-trép akan dipahami. Meunan tu indah. Ha, na muphom. Muphom. Hai, lôn muphom mata nyan. Kau mana muphom juga? Tapi kadang meunoe cara penyampaian droeneuh, Pak Preh, kan? Cara penyampaian droeneuh nyang peugah, lagèe neurendahkan wali, kan? Lam Lagèe, kan? Lagèe keu hana. Iya, lagèe kan? Positif meunoe, pikiran. Punyueng, meunoe, Pak Preh. Punyueng ureueng keu hana sama. Até geudeungoe. Jadi, iya. Babah droeneuh, punyueng nyang deungoe, punyueng lôn, kadang nyan, ada punyueng ureueng-ureueng laén nyang deungoe, kan? Ka hana sama. Ai deungoe tu, ai deungoe tu, positif meunan. Jadi meunoe, kan? Nyoe cerita teungoh malam, nyang bèk deumeunak-deumeunak. Gobnyan Indan kan, cerita teungoh. Hana deumeunak, hana deumeunak. Jadi meunoe, Pak Preh, ya. Nah, mungkin pakon meunan, karena latar belakang mungkin, atau u likot, peue nyang ka neupeugah u likot. Jadi, di saat neupeugah bahasa keu wali nyang lagèe nyan, jadi, u likot, nyang ka neupeugah u likot lagèe nyan. Maka jih timbul rasa degil, rasa benci, rasa sang lagèe droeneuh hana neuhargai wali, miseu lagèe nyan. Lalu kalon meunan sa. Nyang keu ilôn kan ka lôn peugah. Ilôn baru puléh pungo 2024 terakhir. 2025 puléh habéh-habéh. Hana lé sisa bacut. Tapi mantong teusisa. Mantong teusisa bacut-bacut gohlom clear habéh. Ibarat persentase, pungo ka habéh 98%. Tinggai 2% tu. Karena na kira, Pak Preh, kan? Baroesa ban puléh pungo nyoe, baroesa ban, kan? Kan baroesa ban puléh pungo nyoe. Ya. Lanjut, lanjut. Ya, baroesa ban puléh. Karena setelah lôn kaji ulang, lôn kan sulit that untuk kuteubiet hal-hal nyang ata hana peugah na, ata hanjeuet peugah peubuet. Nyang brat that nyang lôn, karena lôn pernah pengalaman di Australia, sampai bak saboh uroe, cut nyak Rasikin, cut Kak Rasikin. Nyoe lôn peugah. Lôn meujak lhèe boh, lam saboh moto lhèe boh. Teungku Dahlan Tangse, cut Kak Rasikin almarhum Luwah Keubu, lôn. Kamoe meuceurita teuntang Aceh, teuntang peujuangan, teuntang merdeka segala macam. Apabila bak saboh uroe Aceh merdeka, akan tabeuntuk lam pulo lagèe nyoe, lagèe panté meunoe, lagèe meunoe, meunan-meunan lah. Rhot bak public meeting, bak saboh ruangan. Gobnyan ikot bicara. Kamoe ka meudampingi mantong, karena gobnyan ureueng ban troh dari nanggroe. Jadi tiba-tiba, peue buet gobnyan? Seubeutôi jih geutanyoe ka merdeka, nyang keuneuk nyan. Bak teujadi geurakan rakyat 3 juta, yaitu referendum. Ho ka nyoe, ho ka ureueng luwa nanggroe, hana nyang leumah sidroe. Meunan cit wali ka stroke. Ka stroke wali pakon han geujok di jabatan nyang keu laén. Lôn beudôh lôn, lôn tarek gobnyan lôn peutreun. Nyan ban ulôn fanatik. Sampai lôn karab karu ngon ureueng. Pakon meunan cok sikap droeneuh? Sampai neupeutreun ureueng. Hanjeuet peue nyang peugah-peugah wali gobnyan nyan peugah. Di cukak nyan na awak di Aceh di. Meunyoe nyan na peugah wali stroke, wali keuneuk jok jabatan laén karena wali hana tampil di saat tsunami. Nyan lillahi ta'ala, teungoh malam lôn peugah. Geutanyoe bak Australia. Sampai lôn karu ngon ureuëng Australia alias keuneuk deportasi oleh rakyat nyan. Mungkin ulôn jak deportasi lé awaknyan, peue awaknyan po negara, maka meunan lah ibarat jih ka lôn ka karu, ka lôn yue teubiet, lôn hana teubiet. Nyang sibagian dukung lôn, ka karu-karu lah. Nyan meunan cit. Kemudian, pakon dalam selama nyan lôn evaluasi hana peugah ureuëng luwa. Terutama kepada wali, nyang lôn peugah Eh Malik. Eh Malik lôn peugah, nyan adalah perdamaian hana lazim. Perdamaian hana lazim. Sabe-sabe nyang lôn peugah. Kan pakon lôn peugah nyan, semoga rakyat Aceh nyoe beubangkit untuk melawan kembali. Untuk melawan. Meunan cit lôn peugah Muzakir Manaf nyang pengkhianat. Nyoe tujuan lôn beubangkit rakyat melawan kembali. Karena nyan mandum ka kon, mandum ka kon. Nyan bertahan lôn dari 2012, 2013, hampir 2013 sampai 2024 nyan mantong lôn kecam-kecam meunan. Tapi setelah lôn tamong bak 09 nyan sinan lôn sadar. Watée lôn tamong bak 01, ternyata dalam 01 leubeh parah lom. Awaknyan akan dimainkan bahwa peugah mereka peue hanjeuet teuh apabila meunang awaknyan, apalagi tapeubuet. Ha, nyan lôn peucepat. Di sinan kheueh lôn evaluasi balik deungon pikeran nyang gleh, nyang real, nyang aktual, faktual. Lôn kalon teuk, lôn kaji keumbali di luwa nanggroe. Selama lôn di Australia, peue na nanggroe nyang dukung? Hana ternyata. Deungon taeu lom sejarah Doktor Jenny, Doktor Husaini, peue nyang teujadi konflik. Deungon lôn evaluasi lom nyang laén, pat na neugara nyang menyatakan sokong terhadap peujuangan Aceh Merdeka? Hana. Berarti sampai 2004, ternyata dari 1976 meusikhan nanggroe hana didukung oleh ureuëng di luwa nanggroe. Ureuëng luwa nanggroe, hasil kerja ureuëng luwa nanggroe. Ha, jadi dan hana efektif ureuëng kerja lôn. Nyoe hasil evaluasi lôn, kajian lôn. Baru kemudian lôn hanjeuet berlarut-larut adanya. Ternyata setelah lôn evaluasi, nyang hana seimbang perjuangan di luwa nanggroe. Nyang hana seimbang. Hana seimbang di luwa nanggroe. Kecuali uroe nyoe ASLF ka mulai muncul lah. Sedangkan di dalam nanggroe, meukacoh lé muprang. Meukacoh lé muprang, keureubeuen ureuëng luar biasa. Arti jih, lam nanggroe nyoe ka ék jipeutheun pertahanan untuk menjaga perjuangan nyoe. Ha, nyan keuh dasar lôn peugah, maka kemudian lôn evaluasi kembali, baroekon tapeugah wali hana setuju. Ternyata meunyoe wali hana setuju, hana mungkin troh geuwoe u Aceh. Nyan lôn kaji meunan lom. Lôn kaji meunan lom dan sampai troh keudeh u Jakarta. Jadi kemudian deungon até gleh lôn nyoe, maka lôn anggap memang perjuangan 1976 berakhir éh MoU sini. Tamat lom éh nan. Tamat éh nan. Dari lawan negara hana di lawan negara. Toh bukti. Berarti wali dan kabinet-kabinetnya mandum u Aceh. Dan tentera-tentera, pasukan-pasukan nyan mandum ka bubar. Tentera beudé-beudé ka ikoh mandum. Jadi nyan kheueh bukti real bahwa perjuangan 1976 hana lé lawan negara. Meunyoe hana lé lawan negara, nyan berarti hana lé menuntut hak kemerdekaan. Berarti geutanyoe ka bersama-sama Indonesia bahwa Aceh lam NKRI. Nyang meunan Teungku Indan nyang membuat lôn harus lôn sampaikan nyan seumantong lôn udeb. Masalah melanjutkan perjuangan, silakan. Lanjutkan perjuangan. Deungon lagée ASF lanjutkan, dia tamah lom beuna pemerintahan negara di pengasingan, beuna pemimpin, silakan. Tapi sampai detik nyoe gohlom na. Sampai detik nyoe gohlom na tokoh nyang meugantoe wali Teungku Hasan Sidroe. Sampai detik nyoe gohlom na sistem negara di pengasingan lagée peue nyang wali peugöt. Gohlom na. Sampai uroe nyoe gohlom na panglima prang nyang meugantoe seperti Malik Mahmud, seperti Muzakir Manaf, Iradat dari jenis, gohlom na sampai uroe nyoe. Jadi meunyoe lôn bertahan dalam permusuhan laju-laju, hana bermakna. Maka lôn tamonglah pola pembahasan lôn lagée nyang lôn bahaskan malam nyoe, Teungku Indan, dan selama dalam sibuleuen terakhir nyoe. You know, you understand, Teungku Indan? Demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Jadi ngon tanggapan-tanggapan ureuëng nyan, respon droen kiban? Nyang toh? Hai, ngon ureuëng-ureuëng nyang memang hana seunang keu droen DO, hamé yue na. Hana tatu'oh, nyan ka ureuëng fanatik that-that mantong lagée lôn, nyan kon mantong bansa lôn. Maksud jih leubeh keu hana peduli mantong lagée nyan, Tuan. Hai lôn, na lôn hana, lôn cuek, lôn abaikan awaknyan. Karena tu bahasa bosaan awaknyan ka sadar cit. Ka sadar cit lagée lôn. Ibarat lagée ureuëng barô galak ba Honda, balap keunoe, balap keudeh kan. Adak dilarang peue hana deungoe, balap laju. Meunan cit watèe ka sadar baru malèe watèe balap lom. Meunan cit keu. Ha, ilôn kan bertahap watèe lôn sampaikan. Bertahap, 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 baru di lôn jeuet kusampaikan nyang real tok 2025 nyoe. Nyoe real that lôn peugah ba. Masalah ureueng jideungoe hana jideungoe, ya hana masalah. Bagi lôn, lôn yakinkan nyoe nyang lôn sampaikan nyoe real. Ha. Jadi meunan, Teungku Indan. Okey. Okey, ci pancing lom. Nyan ka, ci pancing rayeuk lom. Kusampaikan mabit. Ah, RR le geumati yôh. Nyan bèk, RR bèk. Tot bèk, bèk. Peujeuet? Nyan cit, aneuk miet berarti ureueng ban bergaul ngon ureueng Aceh. Ban bergaul Aceh, punya bahasa Aceh beukarab bereh. Tapi ujong-ujong kai keuneuk peugöt lagèe gaya geutanyoe cit. Lagèe geutanyoe beudawa-dawa, beudawa-dawa, beukheun-kheun. Ha, lagèe nyang ka keuneuk peugöt logat meunan. Oh, kon, kon, bèk meunan, bèk meunan. Nyoe nyang koma nyoe bèk meunan. Ha, han patéh keu siat tu. Beuseuhat, beuseuhat, beuseuhat. Geu-geu that nyan diceki nyan hana undangan bak syekh, bak mualem. Nyang keunan-keunan tulông tu. Kamoe mantong nyang bak 01 na undangan, batin nyan hana yum ceki. Nyang tu keunan-keunan yum diploe uli. Ha. Jadi, nyoe keunan bèk tatamong, maksud jih? Bèk tatamong keunan? Kon, maksud jih, hal-hal lagèe silakan. Tapi kan, kon teungoh nyang tabahas nyan kan. Boleh, boleh. Maksud lôn, nyang keu meunan-meunan. Ji, untuk nyang ka kheun-kheun keu wali, na ji. Ikut-ikut lagèe awak nyoe kheun. Ikut-ikutan meunan. Ha, karena jih kan baru bergaul, baru bergaul ngon tanyoe Aceh dan kaji bahasa Aceh, bacut alhamdulillah. Ikeuneuk coba tamong seakan-akan nyoe teungoh debat ngon ureueng-ureueng ideologis, ya, nyang teukenan nyoe analisa lôn. Tapi silakan, alhamdulillah. Sejauh kan hana hana peue-peue sih, kan? Kan hana peue, hana peue. Cuma dia dah dengar geli geunyong tu. Oh, geli punyueng tu. Geli punyueng karena dialek. Karena dialek. Kon, kon dialek, kon karena dialek. Karena ikeuneuk peusama lagèe ureueng laén lawan lôn. Ha, ikeuneuk peusama. Ha, nyan nyang geli dua tu. Nyang geli dua tu nah. Aja buka mi, aja buka mi. Lôn hana muphom lom man. Hana muphom lagèe bahasa ron, bahasa Kanai hana muphom. Aja buka mi, Bang RR. Ulôn pasti nyoe, ini je lah ni. Tateh lé bak tateh. Ah, ya, ya, ya. Pak Pres tu, nah, okey, okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kiban, Bang Idan, kiban? Jadi. Kon, Pak Pres lagèe nyoe meurumpok ngon drone kan? Pak Pres was-was, was-was yang sangat besar. Was-was yang sangat berlebihan. Nyan, ban. Lôn rasa meunan. Nyan meunurot droe nyan. Pak Pres lagak watèe neururu tanyoe ke, Pak Pres. Jadi, kiban, kiban, lé Bang Idan sih, lé, kiban, lé, kiban, kiban. Kan lagèe neutyping Melayu, lagèe neutyping Melayu. Oke, oke, oke. Masalah typing ah, lôn rasa, hana peue. Kan nyoe langsung ju bak droe kan, Pak. Oke, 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 jroh. Lôn sangat menyayangkan, noh, ketika Teungku Syekh ki uroe nyoe, apa, tanggai 16 Januari 2025, noh, membuka komal dari poh 6 suboh sampai bunoe poh, aduh, bunoe poh 23, 30 minit bunoe nyang hana salah lôn. Hana raseuki gobnyan. Lôn sangat sedih dan sangat sayang lôn ngon gobnyan, Teungku Indan. Malèe. Hana raseuki kiban maksud jih? Hana raseuki, karena memang lôn teupeue seulama nyoe Pak Pres memang hana, nyoe ka ditamong lam pribadi hana peue apa? Bèk, bèk, oh, bèk. Oke, oke. Beda jua lah. Oke. Hana peue, hana peue. Hana daleh. Oke, oke, oke. Ka maksud jih meunoe, ata putra nyang geupeugah lé Pak Pres mantong, putra nyang geupeugah mantong, neubantah-bantah kan? Peue ata mang nyang pribadi. Hana peue. Karena meunoe, lôn rasa bunoe Bang Idan kan. Seulama nyoe peue nyang geupeugah lé Pak Pres, lé Teungku Syekh Ki nyoe, di dalam komal-komal gobnyan nyan, kan hana bermanfaat mubacut pih bagi generasi bangsa Aceh. Nyang na di sinan timbul perpecahan. Nah, maka jih lôn ka lheueh lôn kaji, ka lheueh lôn cep-cep, arti jih peue? Rupa jih Syeki hanya mata pencaharian di komal-komal nyoe. Tetapi yang sangat disayangkan, mencari rezeki di komal nyoe dengan cara-cara meupeubrok-peubrok gob, sampoe-sampoe meupeubrok perjuangan. Nyan nyang sangat lôn sayangkan. Lôn rasa, meunyoe gobnyan berbicara bahwasa jih kiban kehidupan gobnyan selama nyoe, berbuka diri bahwasanya sangat pelit, sangat pekik kehidupan lôn selama nyoe di Bandung, sangat tidak memenuhi kebutuhan hidup lôn selama nyoe di Bandung. Lôn rasa hiba ureuëng-ureuëng nyang deungoe nyoe leubeh le. Jadi, hiba masyarakat Aceh nyoe khusus jih dan umum jih seluruh dunia yang menonton Syeki nyoe, lôn rasa cukup le. Nyan ban, jadi akan menambah rezeki Syeki nan. Tetapi ketika Syeki geumita rezeki di dalam TikTok nyoe dengan memecah belah aneuk bangsa, nyang na timbul ureuëng nyang hana galak keu gobnyan, jumba gob galak, seunang keu gobnyan, seudeh keu gobnyan, sayang keu gobnyan, geutem jok bacut rezeki kah, ka hana geujok lé. Nyang meunan Bang Idan lôn rasa. Oke, salah saboh, bèk lé, bèk lé, Bang Pret. Salah saboh nyang peugét pecah beulah aneuk bangsa teuh argumen Presiden. Yang membuat pecah belah teuh argumen geuh nyan atau bahasa geuh nyan nyang teuh. Salah saboh jih, salah saboh jih. Oke, oke. Ketika awai mengatakan Malik Mahmud ngon Mualem nyoe adalah musuh terbesar Aceh dan wajib mati. Dan wajib disingkirkan ateueh bumoe Aceh untuk meunyoe keumeuk ngieng Aceh nyoe jroh, wajib peubasmi lé ureuëng nyan beudua. Nyan phon, nyan terutama di salah saboh jih nyang lôn peugah. Dan lôn rasa narasi-narasi lagée nyan sangat hana layak geuteubiet lé salah sidroe ureuëng nyang meumita raseuki di dalam TikTok nyoe, karena di sana menimbulkan perpecahan. Mah, Bang Idan, nyan tanya, dan lôn nyang laén lom. Nah, pakon lôn beurani peugah nyan, memang nyan nyang disampaikan lé gobnyan 3 tahun u likot. Nah, lôn rasa kon lôn mantong nyang deungoe, ramé nyang deungoe-deungoe nyan cit. Nyan ban Bang Idan. Jadi lôn jinoe kon lôn beungéh keu Teungku Syeki nyoe kah, kon lôn benci keu Teungku Syeki nyoe, tapi malah besar timbul rasa hiba keu salah sidroe gobnyan nyoe. Nah, cuman hanya saran nyang jeuet lôn bi, ketika anda mencari rezeki di komal-komal, adak meujeuet. Beureundah dirilah. Bék meupeukabéh gob lah. Bék neukheun keu gob lah. Leubeh jroh lom teubuka. Teubuka. Bahwa jih lôn nyoe that susah ka udeb seulama nyoe lôn. Peumasukan lôn hana, udeb lôn lagée nyoe. Lôn rasa ureuëng nyang meudeungoe peue nyang geutanyoe peugah nyan akan hiba. Meunan Bang Idan bak lôn. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi bunoe Malik Mahmud ngon Muzakir nyan, nah. Nyan maksud droeneuh pecah belah. Salah saboh jih, Bang Idan. Dan banyak nyang laén jih. Kan Pak Pres na alasan kan? Di setiap masa geupeugah ata nyan kan na alasan ngon pakon geupeugah lagée nyan. Kiban Pak Pres? Kon ka? Laju jaweueb lôn, aneuk miet meunan iro. Iro leubeh seudeh iro daripada Hai Pak Pres. Kiban lé? Hai nyan bahasa iro ka peupanyang aju. Meukeut leubeh seudeh iro. Hai meunoe, leubeh seudeh iro. Bèk lé, iro ka teupeugah lôn seudeh neu. Nyan leubeh seudeh iro, meunyoe nyan ureueng ka lheueh kupeugah, nyan bahasa peugah-peugah keu galak-galak jih. Tapi iro keu kan jak sandeng jih ngon lôn. Nyang kan kiban galak-galak jih. Lôn rasa bunoe meunan, lôn pun sangat hana pantas ketika lôn disanding ngon ureueng lagèe gobnyan. Boh, karena apa kon? Karena lôn jeulaih. Lôn sangat jeulaih lôn peugah. Ban bergaul deungon geutanyoe ureueng Aceh, jih ban jeuet basa Aceh, ikeuneuk cuba lagèe bersanding lagèe ngon ureueng laén maksud jih. Jadi keuneuk jak bahas ngon lôn. Berarti kon ureueng nyang yue bahas ngon lôn seudeh, pada peugah keu si nyoe seudeh. Seudeh ulôn, maka jih ka kupeugah nyan ureueng-ureueng lagèe nyan cit galak-galak tok. Berarti, Bang Idan, berarti ketika hana geusangka, berarti peue nyang geupeugah nyoe beutôi, Bang Idan. Ikeuneuk meurunoe lagèe-lagèe awak droe meudawa-dawa ngon lôn jih. Awak-awak wabarakatuh. Lôn hana lôn dawa, Teungku Syekh, lôn hana lôn dawa, Bang. Lôn hana lôn bri bacut masukan sagai. Oke, lôn anggap lôn nyoe aneuk miet. Oke. Nyang meunoe Ayah Syeki, mungkin kan RRI kalau menonton The Great bak piti, mungkin. Ayah Syeki. Hana, iji kan karena kecewa, karena lôn dukung 02, karena hana pun. Nyan iji nanti tapi hanya untuk bahan keugalak-galak droe iji. Jadi meunyoe nyan kuat juak diskusi ngon lôn, kon seudeh ureueng yue. Seudeh ureueng yue diskusi ngon lôn. Nah, maka jih meunyoe peureulèe bèk seudeh, bèk tahôi lôn meunyoe nyan ureueng peugah haba ngon lôn. Ha. Hai pertanyaan ateueh droeneuh, Ayah. Keudroeneuh pertanyaan jih, Pak Pret. Keudroeneuh. Keudroeneuh, keuban lôn bèk lôn hai droeneuh. Lôn jaweueb lé. Hai nyan keuh, bèk kon, meunyoe ngon nyan, bèk sabe-sabe meunoe, Ayah. Ilét droeneuh sabe-sabe. Nyoe ka meurumpok neuruwah teuh, keudeh nyan bèk ilét-lét. Hai peue taruwah, peue untông kuruwah ngon ureueng-ureueng meunan. Tapi ilét-lét. Kecuali Kecuali ngon Pak Telun, mungkin meunyoe perbandingan jeuet lôn diskusikan ngon Prof Adi Pam, ureueng-ureueng lagèe ngon droe keunyoe, jeuet mungkin. Mungkin akan lôn sampaikan ketika nyan lagèe bahasa nyan dipeugah dan agak iteubiet dari bahasa awak droe, karena ureueng droe kon nyan nyang akan ka diskusi ngon lôn, jak debat ngon lôn. Ha, kon nyan pasti hana mungkin meunan. Ha, jadi nyan lôn maksud Teungku, maka bèk jak tanggapi, nyan tanggapi ka leubeh seudeh ureueng yue tanggapi. Oke, Bang Indat. Lôn tamah jeuet, Bang Indat. Jeuet, jeuet, jeuet. Oke, ha, tahargai, tahargai mandum ureueng. Pak Pret tahargai ureueng, tahargai mandum. Hana peue, meunyoe ka biarkan iji lagèe nyan dipeugah haba awak droe mangat ka deungoe, leubeh gèt kutreun lôn meunyoe lagèe nyan. Keupeue neutreun? Iroe na mampu teuh. Iroe kiban galak ka dipeugah haba galak-galak jih meurunoe bahasa Aceh. Oke, ya, peugah lagèe, ya, kiban cara ya peugah keuhidupan lôn lagèe nyoe peugah. Awak droe galak nyoe lagèe peugah haba. Ya, bantah, bantah meunyoe kon nyang lagèe lôn peugah, silakan bantah. Aneuk miet peue bantah ilèe. Lagèe ya dawa ngon lôn. Keuneuk ya dawa ngon lôn beugalak jih. Jadi hana huköm baroe geudeungoe. Kon bèk tamong lam privasi, bèk tamong lam privasi. Nyoe peugah doa, watèe peugah haba, watèe na utak, watèe ka deungoe haba gob nyoe na utak. Nyoe lôn ureueng tuha nyang peugah lôn ureueng deuek. Itamong lakée awak kah. Oke, Bang Indan. Oke, Bang Indan. Lôn hana lôn tamong. Maka jih beuna utak awak kah, watèe ka peusandeng ngon lôn ureueng nyang beuna utak ureueng peusandeng. Selama nyoe nyang lôn ngon lôn lagèe nyan ka peusandeng ngon lôn. Pak kupeugah, oke, lôn tunggu. Kon keu jih lôn beungèh. Oke, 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 oke. Tingkat dipeugah awak droe, mantong ka keuneuk yue deungoe debat ngon lôn jih. Nyan bahasa ipeugah ngon lôn. Kon, kon, meunoe, kon. Lôn tinggai bak, hana iteubiet bahasa nyan, ya peugah droe neudeuk, oke. Tapi keh hana iteubiet nyan, bak ureueng ka rayeuk, ternyata. Nyang keuh aci bayangkan, lheueh nyan ka yue tanggapi bak lôn. RRI, mesti dah peugah. Ha, ka yue tanggapi bak lôn, ka eu kiban keuhidupan lôn. Ka eu keuhidupan lôn kiban. Peue lôn tinggai bak rumoh kiri. Peue lôn kujak ngon tangen, peue kujak ngon tapak, teukalon meuseue-seue. Ha, mungkin ka bahasa wadoe. Mungkin ya peugah-peugah lagèe nyan, iji. Ha, jadi meunyoe nyan aneuk miet ka yue, ureueng nyang yue tanggapi hana utak lôn peugah. Nyan ureueng nyang tanggapi lôn hana utak lôn peugah. Meunyoe nyan ka yue keuneuk jak debat ngon lôn. Oke, Teungku Hos, nyoe lagèe ma Teungku Hos, nyoe ka keunong atau nyoe po. Hana buku, hana buku. Oke, lôn klarifikasi supaya bèk salah pemahaman. Beuh, Teungku Hos, beuh. Nyan bak lôn rasa lôn hana lôn tamong lam privasi gobnyan. Malah gobnyan sendiri yang menampakkan privasi gobnyan begini loh. Ini loh saya, begini loh saya. Nyoe keuh lôn, lagèe nyoe keuh lôn, lagèe nyoe keuh cara udép lôn. Bukon lôn nyang tamong lam privasi gobnyan, tetapi gobnyan sendiri yang menampakkan sosok privasi gobnyan di dalam media sosial. Nah, ketika ureueng-ureueng yang menonton gobnyan, bèk disalahkan lah. Jika anda bisa menjaga privasi anda, hai, hai, Indan, nyan ka peugah haba bak lôn jih. Pipi awak droe keuh mantong. Bèk panik. Meunyoe droe salah sidroe tokoh, bèk panik. Neudeungoe dilèe. Kan, jadi, maka jih lôn leubeh göt meunyoe nyoe ka jak peusaboh ngon lôn, ureueng nyang peusaboh ngon lôn hana utak, ulang-ulang. Nyang meunyoe ka awak kah jaweueb, baru kujaweueb. Aci peugah lôn ka peugah keh hana utak. Kupeugah bak ateueh nyan lôn keuneuk peugah. Aji kheun, keupeue na kheun-kheun kèe na utak. Leubeh aji nyang kheun. Nyang kheun aji kheun nyang baroe peue na kheun kèe na utak. Ya teuh nyan. Teungku Hanif, lôn lagèe nyoe, nyoe. Ha, sinyoe nyang lagèe nyan. Nyang lagèe nyan nyoe sinyoe, sinyoe, Pak Pres. Ida, neuduek keunan lé, tadeungoe beurati. Ha, inoe kan neukheun ata kukheun keu awak kah hana utak, kan kukheun jaweueb nyoe. Jeuet lôn klarifikasi Teungku Jah, Bang Indan. Supaya bèk salah pemahaman droe-droe mandum. Lôn pih ka lôn lakèe meu'ah nyoe, karena jeuet bèk panyang. Bang Indan. Alah. Ka geuplueng. Nyan, bah. Memang harus takejar. Nyoe bakal lôn kejar gobnyan ke mana pun. Supaya apa? Supaya narasi-narasi yang sesat bèk lôn sampaikan lé gobnyan. Rupa jih keuleumahan Syekh Ki ka lôn teumé mulai malam nyoe phon. Nah, nyoe lakèe meu'ah, Bang. Bang, lôn rasa lôn hana lôn tamong lam privasi gobnyan. Oke, oke, oke. Geupeu geutreun lé Pak Preh. Lampu pih sigat treun sidroe geuh. Oh, iya. Lam Pak Preh lé hai. Ali. Ka beurangkat. Oh, nah. Ni lom Pak Preh. Hana peugah haba lé ngon jih. Peugah haba dua. Oke, nyoe Bang John, gimana Bang John? Hana peue, Bang, Bang Idan, ban lôn trôn simak MU mantong bagi gobnyan, boh. Waalaikumsalam. Oke, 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 Ren. Oke, oke, oke. Oke, Bang Idan, oke, oke. Di ureueng geutanyoe jinoe kan, bèk tameulewat dawi. Nyang hana paih, tacok nyang cok, cok nyang göt. Ambil nyang jernih, buang nyang keruh. Meunan jih cara berkomunikasi. Bèk secara pribadi taseurang, meunan lah. Tanyoe adu argumen, bèk adu sentimen dalam forum. Ya. Argumen peue nyang jeuet taba? Apabila gob jideungoe nyan, jideungoe nyan hak gob. Argumen nyang tanyoe peugah pih hak geutanyoe.